sumber fishing community. Teman-teman, itu ada jenggot putih sama saprol, masternya jenggot putih. Maskotnya itu jenggot putih sudah siap itu. Oke, kita cari seru-seru, pokoknya sepenting kita seru-seruan. Oke, yes. grupnya kalau kita edit.
ikan sob, ikan sob segini, ikan segini lumayan segini, 3 gemuk. Nanti pancing. Kita lihat lagi apakah untuk lagi. Doang. Wah, habis ini kayak lu. Habis. Ya enggak, ya tak habis tak. Si putih, si putih. Ada ikan putihnya ya? Gimana ya? Ikan putihnya kok mengganggu ya?
lumayan. Kita udah di batu lebar, kita pulang. Batu lebar, kita pulang. Mau kocos guys. Teman kita, sahabat kita, jenggot putih. Mari Pak Najo. Ini kita pulang.